Maitei maymavévape. Ko ára kóvape ñamomorã ñane ñe'ẽ Guarani ára, ha'éva mokõipa po jasypoapy 25 de agosto. Ñane retã mba'e teete. Jahechaukávo jahayhuha, ndaikatúi jaheja tesaráipe ko ñane ñe'ẽ Guarani ha ñamombe'úvo ndaha'eiha mboriahu ñe'ẽnte oipuru avei iñirũva ha ojepyso tetã tuichakue javeve. Ñahendúvo péicha ojepuruha ñane ñe'ẽ opaite tenda rupi ñanembovy'a. Ko'ẽ ko'ẽre oreaguara nderehe, rejupi remimbi yvate, rejajái añete ñane retãme. Amohu'ãvo che ñe'ẽsyrymi ame'ẽ che aguyjevete maymávape.